9. A-klassi nimel võtab sõna Maria Saaron. Austatud direktor, klassijuhataja, õpetajad, klassikaaslased, kallid vanemad. 9 aastat on läinud imeruttu. Alles oli, kui me väikeste esimese klassi juntsudena praeguses füüsikaklassis ootasime, et saaks juba ometi aulasse tulla ja hiljem abiturientide käekõrval väiksesse majja marssida. Põhikooli lõpetamine on alati tundunud nii kaugel, kuid nüüd, reaalselt siin aulas olles ja oma lõpetunnistust kätte saades, oleme sulgemas endal ühtust, kuid avamas mitmeid teisi. Nagu nõelnud koolidirektor härra Dumbledore Harry Potterist, et just meie valikud ja mitte niivõrd meie võimed näitavad, kes me tegelikult oleme. Tänaseks on igaüks meis seisnud valiku ees, kuidas ja kus edasi õppida ning otsinud endale kooli, mille kohta hiljem saaks öelda, et see on minu kool ning mina kuulun siia. Loen teile mõned klassikaaslaste mõtted 9. klassi alguses kirjutatud kirjandist Hüvastijad põhikooliga. Nagu ütleb meie kooli tunnuslause Per aspera ad astra, siis nii proovin minagi, hoolimata raskustest, pürgida edasi ja võtta viimast sellelt lõppevalt kooliaastalt. Saades kätte põhikooli lõputunnistuse, näen ma mõnda klassikaaslast võib-olla viimast korda, kes läheb teise kooli, kes kolib uude linna, kes hoopiski teise riiki. Kahju on lahkuda, kui tootusärevus uue alguse ees on kordades suurem. Keegi ei osanud meist seda kirjandit kirjutades mõelda, et õppeaasta lõpp kujuneb selliseks, nagu see meil praegu olnud on. Kuid sellest hoolimata oleme kõik edukalt läbinud need 2 kuud distantsõpet. Alles kodus igapäevaselt õppides saime aru, kui tore on ikkagi koolis kohapeal käia ja oma koolikaaslaste ja õpetajatega ilma helesinise ekraani vahenduseta suhelda. Nende 9 koosvedetud aasta jooksul on meist saanud ühtne ja kokkuhoidav klass nii heas kui halvas. Kindlasti on igal ühel meist meenutada toredeid hetki, naljakaid sündmusi ja meie õpetajaid, kes meie targaks tegemisega on kõik need aastad vaeva näinud. Mulle meenuvad näiteks meie venekeele tunnid, kus sageli tahtsime edasi lükata hindelisi töid. Me pole seda teinud nii julmalt kui Wikmani poisid, kes üritasid ladinakeele kontrolltööst pääseda veekraani lahti monteerimisega. Kuid iga venekeele sõnatööde alguses leidsime ühiselt mitmeid põhjuseid, miks me seda just sellel tunnil tegema ei peaks. Aga lõpuks leidsime õpetajaga alati ühise keele ning kõik tööd said tehtud. Siin kohal soovimegi tänada kõiki oma aineõpetajaid, tänu kellele teame täpselt, kus asuvad kaardil Harikurk, Puhatusoo, Suurkatel. Oleme suutnud ära õppida laulupeost Suuratiilas Joološka esimesed 2 salmi. Oskame peast Ruut Võrrandi lahendivalemit. Ning teame, et kui ema on valge hiir ja isa on must hiir, siis missugused on nende võimalikud järglased. Kehalise tunnist on pähe kulunud snellitiigi ümber oleva jooksuraja kõik konarused ja kumerused ning ingliskeele tunnist lehekülgede viisi ühendverbe ja lõpmatul hulgal ebareeglipäraseid tegusõnu. Aitäh teie toetuse ja innustuse eest, tänu millele oleme jõudnud põhikooli lõpetamiseni. Aitäh teile vanemad, kes te olete läbi aastat aidanud, toetanud ja lohutanud meid sellel teel tähtede poole. Ilma teie, et poleks me kunagi siiani jõudnud. Ja lõpetuseks tahaksimegi tänada meie esimest klassijuhatajat, õpetaja Lea Heierit ja praegus klassijuhatajat, õpetaja Maili Sõinist. Täname teid lahkuse, kannatlikkuse ja mõistmise eest. Aitäh, et olite sel teekonnal meie suunajateks, ei kaotanud kordagi meisse usku ning andsite meile andeks suuremad ja väiksemad patud. Meie õpetajate kohta sobivad hästi järgmised read. Jääb sõnadest väheks, et tänada sind on sõnad vaid südame kaja. See pärast sa kuulagi südameid ja sõnu ei olegi vaja. Kogu meie klassi ja vanemate poolt on meil hea meel meie klassijuhatajale õpetaja Maili Sõnnisele üle anda klassipoolne kingitus Paul Pärtile ema valmistatud unikaalne ehe.